E ciao ensemen, bel chi dets aint in cheat. Oz at spetga ina premiera. Scu chi vesez moderescha oz da chesa anor e betg dit studio durant questa crisa di coronavirus. E di coronavirus è pi moment tema dapertot, eh, che hai radio, gasettas, televisiun ed er sch'ins baita cun otras persunas vegn savens discurria davart quest coronavirus. El fatschainta pi moment veiramaing igl entir mund. Uschè er ils nos collegas dad SRF ed els han producia en toc explicativ chi mossa il minchadi d'ün giuven mattatsch durant questa crisa da coronavirus. Quei sun jeu. Jeu vivel cun bab e mumma en Svizra. Pil mument din els savens ch'jeu duei lavar ils mauns. Quei va silla gnarva, mo els din quei sto uss esser pervia da corona. Corona ei in virus che fa che persunas sigl entir mund vegnan malsaunas. El ei schi pigns che nus gnanc vesin el. Corona ei in plaid latin e munta cruna, perquei che sut il microscop ves il virus o sco sch'el vessi ina cruna. Per ch'jeu survegn negin corona, fetsch jeu quei che bab e mumma din, e lavar ils mauns suenter vi far giu nas ni avon che migliar. Vinavon mon jeu pil mument strusch o da casa. Ed è bab e mumma ein pli savens a casa che schglioc. Cun mes collegas astg jeu pil mument buc s'entupar. Ella biblioteca sai jeu è buc pli ir ed è buc far bogn. Mintgaton eisi empau lungurus. Tuttas e tuts dein star a casa, per ch'il virus sedrasa buc da persuna tier persuna, pertgei gliez va ualti spert. Il coronavirus sa seglir sin ina persuna sauna, sche ina persuna malsauna sturnida sin zatgi. Il virus va lu tras la bucca, il nas ni ils egls viaden el tgierp. Leu semultiplichescha el e fa malsauns. Nus affons survegnin il bia la tuos, febra e vegn il nas cavà. Mo il virus sa esser fetg malsegirs per persunas pli veglias e persunas che han autras malsognas. Perquei ch'ellas san lu buc pli trer flad endretg. Pervi da quei s'entaupel jeu pil mument gnanc cun tat e tatta. Enstagl telefonesch jeu pli bugen cun els, quei va gia schizun cun video, aschia sai jeu tuttina aunc veser els. Hallo tatta, hallo tat! Sche nus tuts stein ussa a casa per in temps, sa il coronavirus buc pli siglir da persuna tier persuna e sa buc sederasar vinavon. Jeu sperel che quei gartegi gleiti. Lu sai jeu puspei veser mes amitgs e mia parentella, alla fin d'jamna savein lu puspei far excursiuns culla famiglia. Oz gaudi jeu gl'emprem inaga tut la peda ch'jeu hai per mes termagls e rauba da zambergiar ed empren a casa. In tec cool eisi gie schon, da buc stuer ir mintga di en scola. Aschia mon lu tuttina ina ga da casa, lu sun jeu precauts, per che corona vegn buc tier mei. Sche ina amitga ni in colleg vegn encunter, fetsch jeu hallo da lunsch e dun buc il maun. Perquei il coronavirus ei savens sils mauns. Per che lez vegn gnanc tochen sils mauns, essen mes collegas ed jeu oz s'endisai da sturnidar el cumbel e buc el maun. Ed jeu tegn giu silmeins sis pass distanza tier auters. Quei ha il coronavirus nuota bugen, perquei ch'el sa buc siglir aschi lunsch. Cu jeu sun puspei a casa, lav jeu bein mes mauns cun savun ed aua caulda e lavel naven tut ils virus e las bacterias. Ciao corona. Il coronavirus surviva per cass es in savas, termagls ni autras caussas, e quei per tochen treis gis. E pervia da quei ei lavar mauns schi impurtont. Mia amica Emma ha deplorablamein il coronavirus ed ei uss malsauna. Jeu ha telefonau ad Emma e giavischau bia migliurament. Jeu selegrel ch'i va schon meglier cun ella. Ella e ses geniturs ston denton star a casa uss, perché els dattan buc vinavon il virus a tgi auter. Quei senumna curontina. Jeu laschan crescher per Emma. Mo jeu sun cuntents che nus sevesin pil mument buc, jeu vi che coronavirus svanescha. Perquei fetsch jeu tut quei che vegn recumandau. Jeu selegrel schon schi fetg sin temps, cu nus vein puspei viver normal, sin veser mes amitgs e sin che la famiglia ed jeu savein puspei far excursiuns. Per cumbatter quel coga coronavirus stattan ils pleds a chesa. Uscheia er nus dimini sguard. E perquei sun oz er betg al studio, mabain al schinumno home office da mai a chesa. Ed enstagl in um da camera filmescha oz sez cun mia camera scu chi vesez co dil telefonin. Che las moderaziuns va allura termess a Coira e là ho il do ordlonder quest mini sguard. I suppone chi'ls pleds da vusoters lavouran uossa uschè scu eir ils voss genitours chi han restos a chesa, surtuot cul computer. Damai, tant las mias moderaziuns scu er ils voss pensums ni las lavurs dils voss geniturs von ussa via internet en in oter li. E durant che nus restain a chesa ed ans muentain strucs fan las nossas datas nundetg lungs viadis pil mund enturn. Igl internet ei ina gronda reit che colligia igl entir mund in cun l'auter. A per che quel funcziuni drovi quater caussas. Quei che vus enconuschis segir, ils telefonins ni computers. Lu ils servers cun tut las datas. Ils schinumnai routers che muossan la via a milliuns kilometers da cabels. Tochen oz aunc el detg digl uorden. Mo lein far uorden ad entscheiver culs servers. Servers ein atgnamein e computers, semplamein senza moniturs. Sin quels sai vesser videos, musica, mo er per exempel programs sco WhatsApp. Il plaid server munta per engles survient. Ed exact quei fa in server. El survescha a nus tut quei che nus lein, pia ils videos, musica, mo eben er programs sco WhatsApp. Quels servers ein dapertut sil mund. Ed ils pli gronds che vus enconuschis forsa, sco per exempel Google ni quels da WhatsApp, ein ell'America. Per che vies telefonin anfla la via tar quels servers, drovi suenter el telefonin in router che muossa la via. Mintgin a casa ha aschia in router per saver ir egl internet. A davent da quel vai lu per cabel tier il proxim router ad ascheia adina vinavon tochen che vies telefon ha anflau il server cun si quei che vus encuris. Tut quels routers e servers si entir mund ein colligiai cun cabels. Milliuns kilometers da cabels, aschizun sil funs dalla mar hai cabels che colligian ils continents in cun l'auter. A quels viadis van enorm spert. Lein far in exempel. Sche vus termettis ussa a vossa tatta e vies tat che stattan el medem vitg ina fotografia per WhatsApp, fa quella emprem in viadi sulla mar. Naven da vies telefonin meinen ils routers quella fotografia atras ils cabels sut la mar tochen ell'America. Leu sesanflan ils servers da WhatsApp. A naven da leu tuorna vossa fotografia anavos atras la mar puspei cun agid da routers tochen sin il telefonin da vossas tattas e tats. Ad escha nus druvassen bunamein dis per far quei viadi, fa vossa fotografia quei viadi pli spert co quei che vus saveis dir. Hallo tatta! Quest'emda vainsa visito Chiara a Sent. Er ella è pi mument a chesa perche chi sia scoletta è serrada. Che munta naturalmaing eir per ella in DAD tot oter chi usito. Chiara Staub e sia mamma Sabine durant lur prüma lecziun da scolina a chasa. Uschè bel sco chi'd es da pudair far scolina üna cun mamma o bap, lur pluodras e pluoders sco eir las mussadras mancan a la matta da ses ons. Ed è schon ün pau oter, perche las amias nu vezza e sto savair a distanza e aint in scoulina nu suna suletta. Allura possa amo discuorrer ün pa pü bler. As laschar increscher as laschan er ellas, donna Tina e donna Rita, las dus mussadras da la scolina a Sent. Lur contact culs uffants nempe as redüi il prossem temp sün ün minimum. Na, no nu vain ingün contact, no mettain ora nossas tas-chas cun aint las lavurettas da l'eivna dador scoulina. Ils genituors vegnan là e piglian la tas-cha. E quai ha es schon ün pa puchà e far mal ün pa al cor, perquai chi manca il contact, quai cha nu vessan mincha di in scoulina culs uffants, i manca lur rier, i manca las istorgias chi quintan, lur seriusità, lur tot, quai simmainch manca. Far il melder or da la situaziun es la devisa. Qui a Sent per exaimpel as douvra quista posa sforzada güst eir per far ün pêr renovaziuns ed imbellir la scolina. Quai però es be ün pitschen cuffort, impustüt per duonna Tina chi va quist on in pensiun. Ha, i fa ferm mal al cor e cumbat bleras ja cullas larmas e pens landervia. E vess gnü gust da far amo blerischmas robas, ant il tschè viagieva amo questi tschai e vess indient fat eau dü culs uffants, però id es ussa uschea cha hai cha mia sfida es uossa da dir intuorn cun quai. Da nu pudair dar inavant als uffants do quai cha eu vess giavüschà. Ün grond müdamaint dimena e quai per tuots. Social distancing, Babs e mammas chi fan daspö d'incuort home office ed ils uffants chi fan homeschooling. Oter, però co per exaimpel la scoula sur distanza dal frar vegl da Chiara sun las leznas da scolina facultativas. E listess, las fadias da las mussadras vegnan pregiadas. Eu pens ils uffants a scolina giovan amo fich fich jent e e lasch giovar a Chiara amo bler, perche cha quai fich bun. Ma quista sporta da la scolina, da las duos mussadras eir üna üna bella sporta, perche uossa Chiara eir quist ordinatur culs lavurs, culs cun las ledschas e quai daja amo dapü üna structura eir per ils pitschens. E na be ils pitschens profitan, dimpersè eir lur genituors, chi han dürant quist temp da s'occupar darcheu dapü da lur uffants. Tant il minisguard or digl home office a vusoters giaveschos anc ina bela e sulegliva fin d'emda. Nus ans usain proximamaing enfin là, Roger Gartegier e stè sans. Ciao ensemen!